Annar, akka i yetterwat. Ma d yelli-k, wi bɣun yaɣ-itt. Tibuɣarin. Yeqqes-aɣ wezrem, yeqqes-aɣ wezrem, yeqqen-aɣ useɣwen. Muqleɣ s iḍelli, muqleɣ s ass-agi. Nedheɣ, nedheɣ yemma, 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 yemma. Lliɣ ttmerẓaɣ d gma, lliɣ ttmerẓaɣ d gma, mi rẓan fell-am lḥerma. Tasa tegzem, amnar yezzem, yekker yizem u yenna: Yemma! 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 Lliɣ ad tturareɣ tiddas, lliɣ ad tturareɣ tiddas, asmi d am-d-rẓan tilas. Lliɣ ad tturareɣ tiddas, asmi d am-d-rẓan tilas. Yezri wurar, yefsi umrar, yendeh wedrar u yenna: Yemma! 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 Kebleɣ di tṣurt i tezmen, kebleɣ di tṣurt i tezmen, asmi d am-summen idammen. Kebleɣ di tṣurt i tezmen, asmi d am-summen idammen. Tamaẓagt teččur, ayeddid yeqqur, amunnan iṭur u yenna: Yemma! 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 Ksiɣ di teẓgi ifersen, ksiɣ di teẓgi ifersen, asmi d am-cudden ifassen. Ksiɣ di teẓgi ifersen, asmi d am-cudden ifassen. Bḍan tmira, imi iberra, tekmec lǧedra u tenna: Yemma! Yemma! Yemma, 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 yemma. Lliɣ aqerru di lqaɛ, lliɣ aqerru di lqaɛ, lliɣ aqerru di lqaɛ, asmi m-fkan abeqqa. Ssiɣ ɣef ḥḍun, ttbiḥ-iw d aldun, lqern n leqrun yenna: Yemma! Yemma! Muqleɣ s iḍelli, muqleɣ s ass-agi, tamaẓẓagt teččur, ayeddid yeqqur. Tikti-nneɣ gar yinzizen, akken i s-yenna Ben Muḥemmed deg wawal-is. Ad nruḥ ɣer umedyaz imedyazen, akkin i lebḥer, yiḍ-agi di tbuɣarin n yiḍ, ad as-nini mselxir, wa wen-nini merra mselxir fell-awen. Wid d-iqqimen akka yid-neɣ, ama seg tmurt, ama akkin i lebḥer, s kra n wid yurǧan tibuɣarin n yiḍ i d-ittuɣalen si 9 alamma d 11. Akka d-nezwar ɣur-s ddurt-agi, nenna-t-id, deg-neɣ ad ilin i yiḍ-agi d amedyaz imedyazen, ur neɣliḍ ara ma d agla nsemma-yas-d akka, mi arfiq-nneɣ Maziɣ, akka yeqqar, akka i yella lḥal. Ansa i llan akka ɣer lmendad n tbuɣarin n yiḍ, alamma d 11. Akken teẓram, tamedyazt neɣ awal i teqbaylit, mačči kan d ayen i d-yunfan ass-agi, mi nruḥ alma Kisi Ben Muḥemmed, ama nmuqel s iḍelli, wamek ara nmuqel ass-agi, xas akken tamaẓẓagt tella teččur, awal yefti, taqbaylit tefti. Nettmeslay-d merra ɣef ccna, ɣef ccna-agi atrar ajdid i d-yeffɣen deg useggas-nni n 70. Aṭas n les groupes, aṭas n yifennanen i yessulin ccna n teqbaylit, am akken daɣen i d-kkren, ad d-yekker lǧil i iɛawden i tmedyazt, neɣ asefru, i iɛawden asefru akken nniḍen, i yessefran s wudem nniḍen, wudem i d-nufa ar ass-a, ayen mi neqqar la poésie moderne di teqbaylit. Agad, nezmer ad nini, ma deg yella uɣalen ɣer umeslayt, neɣ ɣer tutlayt nniḍen taberranit, uklalen. Tella yiwet n tektabt d-iteffɣen akkin i lebḥer di Paris, di Nalco, i tessnem irkelli, DBK, neɣ le Dictionnaire biographique de Kabylie. Wagi d taktabt i yessedduy aṭas n werbaɛ i yellan deg-s, yella di lmendad Mass Salem Chaker. D taktabt i d-ittmeslayen ɣef tmurt n Leqbayel, imi d irgazen-is d tulawin-ines i irefden taqbaylit, i irefden merra idles. Ama d agad ixeddmen tasertit, ama d agad i yecnan, ifennanen, ama d agad iketben, les écrivains, ama d agad, iniɣ s kra n win feg i d-yecfa lweqt. Gar-asen yella Ben Muḥemmed seg imedyazen umi d-yecfa lweqt, mačči kan d imdanen i d as-d-yecfan, neɣ i yessnen isefra-ines, imi tikwal imdanen ɣeddren-ten ciṭuḥ tatut, meɛna yecfa-yas-d lweqt si zik ar ass-a n wussan. Ben Muḥemmed, anwa ur nesli yes, almi ur nesli s Baba Inuba, si gar isefra imenza, atan wiyaḍ, almi d ccɣel aneggaru i s-yexdem i Ḥemmu, imi Ḥemmu i tebdam merra ad tissinem, ad as-tsellem, deg wayen yecna, neɣ ayen yekteb s trumit, i d-yerra Ben Muḥemmed ɣer teqbaylit. Ccɣel-is yeḥbis ara deg wannect-a, mi ṭṭaqa n icennayen am Yidir, Ɛmer Ṣerṣur, Lwennas i taɣect-nni Imeṭṭawen-iw, neɣ ayen yecna Newwara d wiyaḍ nniḍen merra, d imeslayen n Ben Muḥemmed. Ass-agi, anda tedda tmedyazt-nni, anda tedda teqbaylit-nni, d acu mazal d asefru, ma mazal lǧil ad yessefru, ma mazal lqum ad d-yini, xas akkenni iles yettḥawal, taqerruyt ttaɣ-itent, aṭas n temsal merra. Ukud ad d-nmeslay i yiḍ-agi lakked Ben Muḥemmed, u ad d-nmeslay ɣef ṛṛadyu, asmi iɛedda daɣen dagi di ṛṛadyu, akka alamma d 11. Wagi d awal-iw sɣur-i ɣur-wen, wagi d awal-iw sɣur-i ɣur-wen, ad ak-siddan yiri-w, ad ak-siddan yiri-w, i kenwi a wid meẓẓiyen. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ya ass-a d uzekka. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Ɣas iṛuḥ wabaḍ, ɣas yella win fan. Ɣas iṛuḥ wabaḍ, ɣas yella win fan. Ay ar d-kkren wiyaḍ, ay ar d-kkren wiyaḍ, ar d as-neddmen imukan. Ɣur-wat wi iberrun i ṭṭbel deg waman. Ɣur-wat wi iberrun i ṭṭbel deg waman. Ɣur-wat wi tettun, yettbeddil zzman. Ɣur-wat wi tettun ussan iɛeddan. ɣ-d-ssenṭaqen, tilufa neṛwa i ɣ-d-ssenṭaqen. Ur nebbehb ara, ur nebbehb ara, f uma mačči d imcumen. Ya nwala medden nunag timura, ya nwala medden nunag timura. Si kra n win yessnen d acu i yufa, si kra n win yessnen d acu i yufa, si kra n win yessnen inuda iwala, si kra n win yessnen inuda iwala. Ay yufa abrid yiwen, ay yufa abrid yiwen, ḥaca taguni ala, taguni ala, ad yeddu yiseɣ, taguni ala, ad yeddu yiseɣ. Init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ, init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ, init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ, init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ. Mačči kan d iseɣ ara yeddun, ma d agella tḥerra-yaɣ-d tguni. Taguni, ala i d as-yenna Muḥend U Yeḥya deg usefru-agi yecna Yidir, yiwen umedyaz, ini-as lukan d lebɣi ad d-neṭṭfer dagi, ad as-nemmeslay, mačči akka d kra ara ɣ-d-yini. Iḍ-agi akka wen-d-nniɣ, si tura kan alma d 11, ɣer umedyaz imedyazen, umar-nni, mselxir, mreḥba yes-k ɣer Tbuɣarin n yiḍ. Mselxir a Ben Muḥemmed. Mselxir, azul fell-awen akken ma tellam, mreḥba yes-wen ɣer da. Ar dinna ar Paris. Ar Paris. I dinna d ṭṭlam neɣ, ula d waqil d iḍ, kif kif. Kif kif. Iḍ yiwen. Kif kif, ihi. Am daki, am din. Amek yettili Ben Muḥemmed? Aql-aɣ am iɣriben. Amek am iɣriben, amek, walakin iɣriben iwɛer ciṭuḥ, amek am iɣriben, teḥres liser neɣ tejjem tamurt? Tamurt nezga nejjem-itt, ɣas ma yella ṣṣura daki tella, ul din i yella. Akka yecbeḥ. Mkul tameddit, tura qbel ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Leǧwahi n 11:30, 12 n yiḍ, ad qqimeɣ ad ɣreɣ akk iǧernanen n dinna, qbel ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Ma ulac, ur thennayeɣ ara, alma d walaɣ acu i yeḍran. Amenḍer ma yella wacu k-yessefraḥen neɣ acu k-yesseqraḥen? Yella kullec. Meɛna taswiɛt-agi ulac aṭas i yessefraḥen. Dawma akken gura, mačči d anda akken yendeh wul. Ur daxel ayul kan. Ur daxel ayul. Ben Muḥemmed, teẓriḍ, taggara-agi, ma yehwa-k rrekḍ-ik aneggaru i d-nufa, taggara-agi-nni, deg yiwen n le CD i yecna Ḥemmu, ma yehwa-k isem urumi, temliḍ-d akka i lɣaci, mi Ḥemmu, liqal icellun s trumit zik-nni, cukkeɣ Ben Muḥemmed i t-id-iɛawnen i wakken ad iɣenni s teqbaylit, ixdem un CD yetɛedda, mačči kan d ccna di lmusiqa i d yexdem, meɛna ixdem-it neɣ imeslayen i s-d-terriḍ ɣer teqbaylit, am akken i d-nniɣ Ḥemmu yella icennu s trumit. Mi waki ccɣel aneggaru i ɣ-d-iwwḍen sɣur Ben Muḥemmed, seg wagi dɣa ad nezwir si Ḥemmu, imi, mi hwa-yak, Ḥemmu, ccna yetɛedda ɣef wayen yexdem. Meɛna ad d-meslayeḍ qbel cwiṭ ɣef le CD-agi aneggaru n Ḥemmu, umi tesṭerǧmeḍ ɣer tefrayant ɣer teqbaylit. Tura Ḥemmu nemyussan aṭas aya. Yeɛni di tikli-ines, segmi d-yebda, seg wasmi t-ssneɣ di lfenn-agi, d win, yeɛni ixedmen s trumit, wayen ixdem yeɛǧeb-iyi. Qbel ad t-issineɣ, yakan ssneɣ tuɣac-is qbel ad t-issineɣ netta. Ihi, tuɣac-nni timezwura ɛeǧbent-iyi, ala xaṭer iḍfer abrid imeqqranen n tmedyazt-agi n trumit. Mi d as-sliɣ, abrid amezwaru, ismekta-yi-d ṣṣenf Léo Ferré. U Léo Ferré d yiwen seg ifennanen iṛumyen ḥemmleɣ aṭas. Ihi, mi t-ufiɣ, mi d as-sliɣ, walaɣ idda d ubrid-agi, yeɛǧeb-iyi. Wasmi i nemlal, nemyussan, ufiɣ-t yerna ihedder taqbaylit, ɣas ulamma ur d-ikkir ara di tmurt, ilul di Belɛebbas, ikker-d di Belɛebbas, ixdem lmuziga di Belɛebbas, naqal illa di terbaɛt, akken yiwet n terbaɛt icennun s trumit dinna di lɣerb n Lezzayer, Belɛebbas, Wehran, akked twennaḍt-nni yakk. Ihi, mi t-ufiɣ ihedder taqbaylit, nniɣ-as aṭas ayagi, nniɣ-as amek akka ur tcennuḍ ara s teqbaylit? Yenna-k awah, yenna-k ur s-zmireɣ ara. Dɣa iwet iɛedda. Yuɣal, ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, armi d yiwwas akka, yufa-yi-d lḥal reḥleɣ anda zedɣeɣ zik, teɛreq-as lǧerra-w. Armi d yiwwas nemlal-d akka deg yiwet n tmeɣra akkenni, yiwen umeddakel-nneɣ yerkelli, yesdukkel-aɣ-d, nemlal, dɣa yefreḥ, yenna-k acḥal aya akka ttnadiɣ fell-ak. D acu, yenna-k d ayen i tura qesdeɣ ad cnuɣ s teqbaylit. Yenna-k lameɛna la ttekleɣ fell-ak ad iyi-tɛawneḍ. U nekk, yeɛni, si zik, wagad i wid nekk xedmeɣ di tazwara, d wagad i wid nekk ɛedleɣ di ṭṭbiɛa, wagad i wid nekk mi ḥemmleɣ, meḥsub ur ḥemmleɣ ad fkeɣ imeslayen i walbaɛḍ ma yella ur tḥemmleḍ ara. Ur ɛdileɣ ara yid-s, neɣ kan akka i ttjara, neɣ, ihi, mi d-iḍḥa d win i wid nekk ɛedleɣ, u tiktiwin-nneɣ dduklent, tamuɣli-nneɣ teddukel, nniɣ-as rrbeḥ. Dɣa ifren-iyi-d tuɣac i yebɣa ad tent-id-yaru ɣer teqbaylit. Yefka-yi-tent-id, rriɣ-as-tent-id s teqbaylit, ɣas ulamma ur d-sṭerjmeɣ ara imeslayen akken i ten-yura netta, lameɛna sṭerjmeɣ tiktiwin. Ayen yebɣa ad d-yini. Tamuɣli-nni-ines i d-sṭerjmeɣ. Nemyussan, ẓriɣ d acu yettwali. U nerna nemmeslay ɣef ccɣel-agi yexdem. Asmi d-teddukel tmuɣli-nneɣ, uriɣ-as imeslayen-agi. Uriɣ-asent-id s teqbaylit. Ihi, d ṛṛuḥ-nsent i d-rriɣ, ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Tura, ssawḍeɣ neɣ ala, wissen. Wigad i d-yeẓran. Maca kan tessawḍeḍ, Ben Muḥemmed, imi s kra n wid yeslan merra i Ḥemmu, nnan-ak am akken d imeslayen n Ben Muḥemmed, xas akken ixeddem s trumit, meɛna nnan-ak am akken d ayla-s, imi d tamedyazt n Ben Muḥemmed. Acu kan, bɣiɣ ad d-iniɣ, ahat iwɛer i wakken ad tterǧmeḍ akter ma d agla txedmeḍ asefru. Cukkeɣ gar uterǧem si tmeslayt ɣer tayeḍ, ahat akter ma yella ma txedmeḍ asefru deg yiman-ik. D ccɣel nniḍen irkel, meɛlum, axaṭer tazwara di ddehn-ik i wakken ad tḥermeḍ win umi ad testerǧmeḍ akka imeslayen. Ma yella testerǧmeḍ d albaɛḍ, imeslayen n walbaɛḍ, lḥaǧa tamezwarut ad tɛerḍeḍ i wakken ur tesnuɣnuyeḍ ara, ur txeddɛeḍ ara, ideg ad d-terreḍ ɣur tmeslayt nniḍen ayen i d-inna netta deg isefra inaṣliyen. Ẓid, Ben Muḥemmed, axaṭer yettwassen Ben Muḥemmed akter s wayen ixeddem i yiman-is, mačči s uterǧem. Cukkeɣ ahat l'expérience-ik tamezwarut i txedmeḍ akked Ḥemmu, la tagi tesɛiḍ neɣ ahat la tiyaḍ nniḍen umi testerǧmeḍ? Tuɣac, tikkelt tamezwarut i sterǧmeɣ akka. Ayen xedmeɣ, teẓriḍ, asmi lliɣ dinna di ṛṛadyu, xedmeɣ yiwet n nnuba akka, ideg d-sterǧimeɣ isefra imedyazen n ddunit akken ma llan. Ama d Iṛumyen, ama d Imarikaniyen, ama d Irusiyen, ama d Ifriqiyen, ama d Aɛraben. Aṭas i d-sterǧmeɣ, rriɣ-ten-id akka ɣur teqbaylit. Llan wagad ahat i yecfan ɣef nnuba-yaki, tamurt imedyazen. Tikli-nneɣ gar yinzizen. Tamurt imedyazen. Ar tmurt imedyazen? Ya, wi bɣan ad yeddu ɣer tmurt imedyazen, Mi s-id-zwareɣ zgelli mi d-nniɣ, tikkelt-a kan uḥerrem d adyaz imedyazen, Ben Muḥemmed. Teẓriḍ acimi i d-nniɣ akka, xaṭer wigi i ɣ-d-isellen ahat akka imir-a, ad ẓren belli Ben Muḥemmed d amedya neɣ d lemtel si gar wiyaḍ nniḍen i iseggmen asefru neɣ i icebbḥen tamedyazt. Bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ ma d agella, ḥseb win yessnen taqbaylit, yani, ma yezmer akka ad yessefru. Xaṭer ma d-yini yessen taqbaylit, ma yezmer ad yessefru di tmeslayt i yessen. Win yessnen taqbaylit, ma yezmer ad yessefru. Meḥsub asefru, meḥsub yini acu ilaq i tmedyazt, akken umbeɛd yessen taqbaylit, dɣa, donc, yeshel ad yessefru. Neɣ ilaq wayen nniḍen? Cukkeɣ di mkul tameslayt ilaq wayen nniḍen, ilaq cwiṭ n wul, ilaq tḥemmleḍ ayaki, ilaq terreḍ ddehn-ik ɣur-s, u tissineḍ lmeɛna umeslay, ulamma ɣur-neɣ s teqbaylit, yani, Iqbayliyen yessnen taqbaylit, axaṭer tura aṭas i la i yettun d acu d lmeɛna n wawal. At zik ttnadin akken mkul yiwen yettnadi amek ara yuɣal d aḥeddad n wawal. Tura nettu cwiṭ, yani, leqder-agi umeslay i nesɛa zik. Lameɛna cukkeɣ ma yili albaɛḍ akka iḥemmel, yani, tameslayt, yesɛa daɣen, yettarra ddehn-is ɣur wayen iḍerrun, itelli allen-is, ama ɣur berra, ama ɣur daxel n yiman-is, yezmer ad yili lḥal ad yaru. Lameɛna, ayaki ulac meḥsub tisura akka s-tiniḍ, as-fkeɣ i walbaɛḍ tisura, ad iruḥ ad illi tiwwura n tmedyazt, waki, ama tesɛaḍ-ten tamurt n tesɛaḍ ara, d aya kan. Axaṭer tamedyazt mačči kan daɣen d lsaq n wawalen, xas. D winna. Mačči d Ulamma aṭas i yella ilseqen awalen, d ayaki, d ayaki. Lukan ulac wigad-nni ilseqen awalen, ur d-ttbinen ara wigad isemṣad, yani, ifettren awalen. Meḥsub ilaq ukerfa akken d-iban lḥebb. Sin ɣer-s neqqim, nefren lḥebb ɣef walim, akka, ilaq ad yili walim, ad yili lḥebb. Ẓriḍ Ben Muḥemmed, ẓriḍ, slili sin iseggasen-agi ɣer deffir, nesteqsa-k-id ɣef yiwet n tektabt n yisefra n Ben Muḥemmed. Niqal, atan daɣen uɣal ar di. Xaṭer acimi, Ben Muḥemmed, ẓriḍ, si gar wid, iɛedda yiwen n lǧil i teqbaylit, deg inaẓuren n teqbaylit, i d-istarǧimen si tmura n lberrani ɣer teqbaylit, u tikwal cennun-ten, tikwal xeddmen-ten d tiktabin. Qlil n wigad ad naf rran tamedyazt-nsen ɣer tmeslayin tiberraniyin, wala ma llan kra, meɛna qlil ad d-nini nessufeɣ tamedyazt-agi-ni. Ben Muḥemmed, seg yimedyazen imeqqranen i izemren, yani, ad tuɣal tmedyazt-is ama ɣer trumit, ama ɣer teglizit, imi mi ara ẓren d ayla-nneɣ. Nesteqsa-k-id waqila rebɛa iseggasen-agi ɣef tektabt-nni, Ben Muḥemmed, ad d-ijemɛen merra isefra-inek, ad ten-terreḍ ɣer trumit, s anda yedda ccɣel-agi, aṭas n lɣaci i yesteqsayen fell-as. Zemreɣ ad k-iniɣ aql-aɣ nxeddem deg-s, nekk d Remḍan Ɛeccab. Remḍan Ɛeccab, netta yesṭerjem-iten-id ɣer trumit. Meɛna teẓram, tamsalt-agi n uṭerjem iwɛer ssuq-is. U nekkini zgiɣ-d uqiɛeɣ gar sin iberdan di temsalt-agi n uṭerjem. Xaṭer illa, bac ad d-fkeɣ akka lemtel, illa ṣṣenf uṭerjem i yexdem Jean Amrouche, di lemtel, Chants berbères de Kabylie. Winna d yiwen n ṣṣenf, yeɛni, yeddem-d isefra n teqbaylit, yefka-yasen ṛṛuḥ tajdiṭ, ṛṛuḥ tamaynut s trumit. Yeɛni, irna-yasen, yefka-yasen azal-nsen s trumit. Lameɛna, win ay yebɣun, di lemtel, seg usefru-nni i d-yettuṭerjmen s trumit, ad yebɣu ad yuɣal ɣer usefru aneṣli, asefru n teqbaylit, ad iwɛer-as lḥal aṭas. Ur izmir ara. U dɣa deg udlis amezwaru, di taffa tamezwarut i d-issufeɣ akka Jean Amrouche, ulac, yeɛni isefra s teqbaylit, yefka-d isefra, ṭerjma kan n trumit. Ur d-yefki ara isefra n teqbaylit inaṣliyen. Ihi, bac akkenni seg usefru n trumit ad nuɣal s asefru n teqbaylit, iwɛer lḥal aṭas, axaṭer iɛawed-d ixleq-iten-id. Akken nniḍen, iǧǧa-yasen ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, lameɛna ifka-yasen udem i s ara ttwafehmen di tmeslayt aki n trumit. Waki d yiwen n ṣṣenf n ṭerjama. Illa ṣṣenf nniḍen, d acu-t ṣṣenf nniḍen? Di lemtel, d ṣṣenf i yexdem Bulifa. Bulifa, di lketṛa n lewqat, nezmer seg usefru n trumit ad d-naf imeslayen n teqbaylit. Ma yella albaɛḍ issen cwiṭ taqbaylit akken ilaq, izmer ad d-yaf isefra inaṣliyen s teqbaylit. Lameɛna, ṣṣenf-nni i sen-d-ifka s trumit, ma ad ten-iɣer urumi, ur ittḥulfu ara aṭas i ṛṛuḥ-nni i yellan deg-sen, deg isefra-yagi n teqbaylit inaṣliyen. Ihi, ṣṣenf-agi n Bulifa yenfeɛ i tmeslayt-nneɣ, yeɛni i teqbaylit, taqbaylit ideg nwala atan ad tettruḥu, ad tḥeffu. Ad tḥeffu, ad tettruḥu d ticwiṭḥin, u dɣa di taggara-yagi, lɣaci, yeɛni ur ttaɛraḍen ara ad seḥbibren f imeslayen iqdimen, smenyafen ad snulfuyen imeslayen ijnanqiyen. Wala ad ɛerḍen ad d-afen imeslayen inaṣliyen, imeslayen meḥsub i d-ilulen di teqbaylit. Smenyafen ad xelqen wiyaḍ. Waki ihi, meḥsub d yiwet lḥaǧa i yellan am wakken d tiɣzert iseg la tettruḥu cwiṭ cwiṭ teqbaylit, ad aɣ-treggel seg gar ifassen. Ihi, i wakken, ma yella yiwwas leqraya, lakul, ahat ad d-terr lwelha-s akken ilha, meḥsub, ɣur teqbaylit, ad d-rren azal-is, ad ɛerḍen ad d-rren azal-is i teqbaylit. Nezmer ad d-nini, ma yella tella ṭṭerjama s trumit ara iɛawnen lɣaci akka ɣur zdat ad d-afen imeslayen n teqbaylit, yeɛni s isefra, meḥsub s imeslayen n trumit ad ɛawden ad jebren imeslayen n teqbaylit, waki inefɛ-aɣ aṭas. Tsemma, ɣas ma yella truḥ-aɣ ass-a, nezmer ad tt-id-naf azekka. I tektabt-nni, donc tekfa i tektabt-nni tura? Mazal tekfi, nniɣ-ak aql-aɣ mazal nettreqqaɛ deg-s cwiṭ cwiṭ. Ddurt-agi iɛeddan, ifka-d, yeɛni, taffa-nni akk isefra i yexdem, ifka-iten-id Remḍan i wakken ad ɛawdeɣ daɣen ad muqleɣ, ad nɛawed ad ten-nmuqel cwiṭ cwiṭ, axaṭer waki am uẓeṭṭa, mkul ass ad tessaliḍ cwiṭ, bac bnadem ad ixdem lxedma zeddigen, lxedma ay yesɛun azal. Ɣef tewwurt yeɣli-d liẓar, yerra tafat seg umnar, d azal berra la iḥerreq, yeḥḍem yestullu-s ineqq, azniq iǧǧa-t unaɣur, iɛedda tilas n lǧur, urjiɣ-kem tidi tuzzel, Tiɣirdemt yeffeɣ leɛqel. Awal yuzzel f ṣṣura, nnan tigzirt n sser, fad iḥerm-iyi tira. D kemm i d lɛinṣer, afus-im ismar tayri, si tbuqalt iruc ddheb, i d-ṣaḥen agellid, akked wigad d-yeḥseb, ad ten-id-ɣeḍleɣ si leḥkum, mi ara tiliḍ zdat-i, akken am bnuɣ ljennet, ala i kemm d nekkini. Awal yuzzel f ṣṣura, nnan tigzirt n sser, fad iḥerm-iyi tira, d kemm i d lɛinṣer. Mi iwexxer liẓar n ṭṭlam, tban-d tmes n wezniq, lexyal-im am tergit, di leḥrir ad d-yettreqriq, abeḥri n lmesk-im, deg irekmen idammen, tekb-iyi tawla f wudem-im, tuɣ-iyi aksum iddren. Awal yuzzel f ṣṣura, nnan tigzirt n sser, fad iḥerm-iyi tira, d kemm i d lɛinṣer. Awal yuzzel f ṣṣura, nnan tigzirt n sser, fad iḥerm-iyi tira, d kemm i d lɛinṣer. Tibɣarin n yiḍ, d 11, nesla-d i Ḥemmu, i taɣect-agi, Tigzirt n sser. Akked izwar deg-s Ben Muḥemmed, ila Ḥemmu yura-tt s trumit, Ben Muḥemmed yerra-tt-id ɣer teqbaylit. Ɣef tuɣac-agi i d-yenna Ḥemmu, yiwet tikkelt, yenna-ak, asmi ɣriɣ isefra-nni yexdem Ben Muḥemmed, yenna-ak wehmeɣ, yenna-ak am akkenni d isefra-ines, imi swaswa amek i d-ddan. Ben Muḥemmed, ẓriɣ ara acimi Tigzirt n sser tella? Tigzirt n sser. Tella ɣur kul yiwen deg-neɣ. Tezdeɣ akk. Kul yiwen yesɛa tigzirt-is n sser. Yeddawar kan dinna. Llan kra ufan lebɣi-nsen, llan kra ur t-ufin ara. Zid Ben Muḥemmed, nzi ɣer uḥric nniḍen ahat deg isteqsiyen-nneɣ i yiḍ-agi, mi akka d-nezwar s Ḥemmu, ccɣel-agi-inek aneggaru, meɛna tura ad nruḥ mi wayek ɣer temsal nniḍen. Semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad kemmleɣ awal ɣef uterjum-nni i k-d-nniɣ, xaṭer ɣezzif umeslay fell-as. Ɣezzif, ɣezzif, ihi. Naqal, meḥsub ayaki yerẓa-yi cwiṭ ifadden, ahat d ayen i fell zuɣur aḍar tura. Naqal lxedma-yaki, ccɣel-aki uterjum, naqal nebda-t nekk d, yebda-t Dda Lmulud. Yebda yenna-yi-d ad ten-id-isṭerjem, fkiɣ-as kra isefra, yebda ten-id-isṭerjim akkenni. Dayen, tin d-wwḍent tḥewwes-aɣ Dda Lmulud, tekkes-aɣ, terẓa-yaɣ cwiṭ ifadden deg wayaki. D ayen if ass-a iwɛer fell-i bac akkenni ad d-afeɣ, meḥsub ṛṛuḥ-nni i naqal yezmer ad asent-ifk Dda Lmulud, axaṭer Dda Lmulud yezmer, illa d win i izemren ad isdukkel sin iberdan-nni f i d ak-d-nniɣ zgelli, Aql-i ḥerneɣ gar-asen. Neẓra Ben Muḥemmed, ulama tajmilt i Mulud Mɛemmri, liqal di ssaɛa-agi tis snat n tedwilt-nneɣ, ara k-id-nesteqsi fell-as ɣef tgejdit yecban Mulud Mɛemmri. Meɛna akka tezwareḍ deg-s, imi ussan-agi d-yella usmekti-ines ɣef tmettant-is, ad d-nezzi ar deqqal, imi aṭas n wawal ad d-nini ɣef Dda Lmulud. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ Ben Muḥemmed ɣef, mi d-nenna ad nuɣal ar lecɣal nniḍen, ad nuɣal ar iseggasen n 70. Teẓriḍ, ar ass-a n wussan, akk ilmeẓyen, neɣ wid i d-yekkren lɛum-agi ineggura, nufa tallit f ay ttmeslayen ɣef la chanson moderne. Ccna-agi atrar i d-yeffɣen di tallit-nni. U ccna-agi atrar mačči kan daɣen d imeslayen iḥerfiyen i sxedmen, sxedmen tamedyazt, ma ihwa-yak, tatrart n teswiɛt-nni, gar-asen imeslayen n Ben Muḥemmed, ma ihwa-yak, i yuɣen merra taswiɛt, tallit-nni n yimir-nni. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ nezzeh ɣef tallit-nni n yiseggasen n 70, ɣef asmi Ben Muḥemmed i d-yezwar isefra i tikkelt tamezwarut. Tikkelt tamezwarut? Tikkelt tamezwarut, cukkeɣ asefru amezwaru uriɣ-t di 58, di leɛmer-iw 14 n sna. Tamsalt f ay tessefraḍ di teswiɛt-nni, 58? F lgirra, ɣef ayen iḍerrun akken di lawan-nni, ɣef tagmat, llan kra isefra akkenni, kečč d gma, nekk d gma-k, amek akkenni, ur cfiɣ ara yakk fell-asen, xaṭer d iqdimen. U di lawan-nni lliɣ, meḥsub, usiɣ-d di tmurt, nesɛa ṭṭabla deg yiwen n ssuq dinna di Lezzayer, u lǧar-nneɣ yiwen yeznuzuy akka tizlatin akka n ccna. Ihi ass kamel selleɣ-asent. Lameɛna di lawan-nni, lketṛa n tuɣac cennunt ɣef wayen ur neddi ara d lweqt. Lɣaci ad ttmettaten, idammen ad ttazzalen, wiyaḍ cennun ɣef wayen meḥsub ur neddi ara yakk d Ur nelli ara. Ur nelli ara. Ihi ḥemmleɣ lmuzika, mi asleɣ i lmuzika akkenni ttaɛǧabent-iyi. Acu i xeddmeɣ? Ttbeddileɣ-asent imeslayen. Ad ddmeɣ lmuzika i yi-iɛeǧben, ad as-beddleɣ imeslayen, ad as-beddleɣ imeslayen, yeɛni i ddan d lweqt-nni. Akka i bdiɣ, meḥsub, Telliḍ ad sen-tesreqqiɛeḍ acu yellan di lweqt-nni. Ma di lawan-nni ur d-iwwi ara umeddaḥ di teqsiṭ akk, akka ad ten-aruɣ bac akken ad ttwassnen, neɣ bac ad sen-slen lɣaci. I iman-iw, ad tedduɣ di lebɣi iman-iw. Hatan. Sin ɣer-s? Sin ɣer-s, uɣaleɣ bɣiɣ ad cnuɣ. Ruḥeɣ ɣur nnuba iḥṣaḍen di lawan-nni n 61 waqila, tella nnuba iḥṣaḍen i sxedm-itt Ccix Nurdin di lawan-nni. Ruḥeɣ, cniɣ dinna di lawan-nni, ccna en direct, ihi cniɣ, mais ur sliɣ ara i iman-iw. Ɣileɣ ur sɛiɣ wi yecban di ccna. Ula Ccix Nurdin, ɛeddaɣ-d waqila mertayen neɣ ma tlata, yefka-yi-d ttiɛad ad d-uɣaleɣ bac ad seǧǧleɣ. Dinna mmektiɣ-d, lukan ad slen imawlan-iw, ad inezzeh wi xaqen. Terwi. Dɣa ugadeɣ ur uɣaleɣ ara. U cwi ugadeɣ, lxaṭer lukan uɣaleɣ mbeɛd ad sleɣ iman-iw, ad ɛelqeɣ iman-iw. Ayyan. Lameɛna, rrwaḥ akka i ruḥeɣ ɣur nnuba-nni, telli-yi-d tawwurt, mi wayk, ɣur twannaṭ-akin n lfen. Ihi, mlaleɣ-d d lɣaci dinna, mlaleɣ-d dinna i nemyussan, din nekk d Meẓyan Racid, winna, Muḥend Racid, isem-is, Meqqran Umalu, Ɛmer Ṣɣir. Mlaleɣ-d akked lɛibad-agi, nuɣal, yeɛni, nettemɛawan akk akkenni, nhedder ɣef lfen, tesdukkel-aɣ yiwet lḥaǧa, nuɣal d imeddukal akkenni. Imir-nni i tebdiḍ, yeɛni, tessefruyeḍ, acu iseggasen, a Ben Muḥemmed? Wagi, mi kfan iseggasen n 50, yeɛni 59, 60, 61, akkenni. Meɛna ccɣel meqqren mi hwa-yak i tmedyazt yeffeɣ-d deg useggas-nni n 70. Umbeɛd, uɣaleɣ daɣen ɛerḍeɣ bac akken daɣen ad cnuɣ tikkelt nniḍen. Di leǧwahi n 65, 66, di lawan ideg Crif Xeddam yella ixeddem nnuba-nni, iɣennayen uzekka. Ihi ruḥeɣ daɣen ɣer dinna, xedmeɣ kra n tuɣac akka n taḍsa. Di lawan-nni, dɣa i nemlal nekk, nemyussan, nekk d Ayt Mangellat, Ɛetmani, Slimani, waṭas nniḍen daɣen-nni, Yasin Babasi, Dalil Ɛumar, akked terbaɛt-nni. Ihi, cniɣ waqila mertayen neɣ ma tlata daɣen. Lameɛna, di lawan-nni mačči en direct, mačči am akken lawan n Ccix Nurdin, lawan n Crif Xeddam, nettseǧǧil. Sliɣ i iman-iw tikkelt tamezwarut, nniɣ-as, "Awa, ur izad wara." Mi sliɣ i iman-iw bu smertayen, nniɣ-as, "Awa, taki dɣa dayen akk. Mačči d abrid-iw akk waki." Dɣa ṭṭaxreɣ. Lameɛna tikkelt nniḍen daɣenni, tettunefk-iyi teswiɛt i wakken ad issineɣ lɣaci nniḍen n ṛṛadyu. Di lawan-nni d-mlaleɣ d Mhenni, d Saɛid Ḥilmi, yakk d ifennanen nniḍen, Newwara, Ǧamila, arbaɛ-nni akk i yellan xeddmen di lawan-nni. Ihi, di 67, yella Saɛid Ḥilmi, tqeddim-d yiwet n nnuba isefra, i d-yettɛaraḍ imedyazen ad d-asen, ad ɣren isefra-nsen, u ad d-mmeslayen fell-asen. Ihi, yeɛreḍ-iyi ɣer nnuba-nni-ines, Leqlam di lmizan, isem-is. Ruḥeɣ-d yiwwas, yeɛǧeb-as lḥal, iɛawed yeɛreḍ-iyi-d daɣen-nni iberdan nniḍen, mačči yiwwas, mačči mertayen. Yuɣal akken ur zdat daɣen-nni asmi iwala iman-iw bɣiɣ akken ad xedmeɣ nnuba di ṛṛadyu. Ssutreɣ nnuba, u imeddukal-agi irkelli, mkul yiwen s wayen umi yezmer, ɛawnen-iyi, dɣa tettwaqbel-iyi nnuba tamezwarut i xedmeɣ di 69, nnuba n Ṣbaḥ Lxir. Ha-tt-an tamacahut, yeɛni akka cwiṭ cwiṭ kan. Tibuɣarin n yiḍ, d ayen itezzin deg wul, yettagi yiles ad d-yini. Ad nuɣal alamma d tamacahut n Ben Muḥemmed ɣer tbuɣarin n yiḍ, mi ara d-nsel i lexbarat-agi i ɣ-d-tewwi Kaysa Mselxir. Arezqi Wedsen akka, lawan-a mselxir fell-awen. Tarbaɛt tagraɣlant izerfan n umdan, l'Amnesty, texdem ass-agi yiwet temlilit d ineɣmasen, anda d-uɣalen ɣer wayen i ɣer ssawḍen di tirza-nsen ɣer Lezzayer s teɣzi n 10 wussan ayagi. Tarbaɛt-agi tagraɣlant Amnesty twekked-d dakken agmuḍ i tt-yeswehmen dakken mazal tettili-d di Lezzayer ttɛedya ɣef izerfan n umdan, ɣas ma yella yebda akka kra n ubeddel yelhan yettḥaz kra n yeḥricen. Azekka ara bedden wid yenɣan nnayeb n le FLN Ben Barra zdat wexxam n ccṛeɛ n Paris, imi ɛla ḥsab iɣallen n laman, yakk d ɛla ḥsab isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen d akken timenɣit n Ben Barra tella-d s ufus iḍulan n tmeṭṭut-is taqdimt, mbeɛd mi ufan ttejja-ines taggara n ccher n janvier i iɛeddan di Fransa. Ad nruḥ ɣer isallen n lberrani u ɣef temsalt n Lɛiraq, nḥerrek d win yettkemmilen ass-agi dɣa aseqqamu n laman n ugraw n leǧnas yedduklen yexdem yiwen unejmuɛ deg ttekkint tmura isbedden aseqqamu-agi. Anejmaɛ yella-d di sserriya, d acu kan ayen i d-yufraren d akken Marikan d tmura yeddan ɣer yidis-is mazal ṭṭfent di ṛṛay-nsent i usexdem n lqewwa mgal Lɛiraq. Ma yella d tid ur nebɣi ara ṛṛay-agi am Fransa, ssawalent i zzyada n lweqt i yimeyyazen n leǧnas yestkellfen s unadi n leslaḥ nukliya dinna di Lxaliǧ, imi lweqt n ṭṭrad mazal ur d-yewwiḍ ara ttiɛad-is. Aneɣlaf amenzu n Isṛayil Ariel Sharon iqeddem-d ass-agi ahil n lḥukuma-ines tajdiṭ zdat n lparluma, anda yesseḥres ladɣa ɣef usefti n uḥric n tdamsa. Ma yella d le Knesset yeqbel lḥukuma-agi n Ariel Sharon, u di lxuṭba-ines netta yesseḥres daɣen u yenna-d dakken Lquds teqqim daymen d ddula n Isṛayil, u ɣer tama-s Ifalesṭiniyen wten-d di lḥukuma-agi tajdiṭ, imi ɛla ḥsab-nsen d tin ara ikemmlen ttɛedya fell-asen. Ar temlilit deg ussan i d-iteddun. Tibuɣarin n yiḍ. Yad izumal, is leqyud d tekmamin, d izumal, is leqyud d tekmamin, di yal tamurt gezmen-asen awal. Mi d-nnan tiquranin, di yal tamurt gezmen-asen awal. Mi d-nnan tiquranin. Yad izumal, iṣebren uysen, iṣebren uysen, ṣebren tita tewweḍ iɣes, liḥala tmal tegla yes-sen, liḥala tmal, walan tafat mi tselles, liḥala tmal, walan tafat mi tselles, times tuɣal tiremt-nsen, tiɣri tecceḍ-d i yiles, times tuɣal tiremt-nsen, tiɣri tecceḍ-d i yiles. Yad izumal, nesla-yawen, nesla-yawen, nesla mi wen-gren-snasel, yiwet uḥemmal imeṭṭawen, yiwet uḥemmal la d-yessekfal lemkaḥel, yiwet uḥemmal la d-yessekfal lemkaḥel, yekfa wawal, raḥen idammen, ur yekfi rṣaṣ la ifettel, yekfa wawal, raḥen idammen, urrif di rṣaṣ la ifettel. Yad izumal, is leqyud d tekmamin, ad izumal, is leqyud d tekmamin, di yal tamurt gezmen-asen awal. Mi d-nnan tiquranin, di yal tamurt gezmen-asen awal. Mi d-nnan tiquranin. Ddula tewwi tasarut, gar ifassen-is yeɛleq lqut, win iwumi d-telli tawwurt, ad yesseɣḍel fell-aɣ tagut. Amdan yetti d azrem, itellef ɣur tewwurt, tawwurt ara t-yawin ɣur leḥkem. Wala iteddu seddaw tmurt, wala iteddu sennig tmurt, wala iteddu seddaw webrid, wala iteddu sennig webrid, wala ileḥḥu di ṭṭlam, wala ileḥḥu seddaw tecḍaṭ. Ufiɣ azrem deg ubrid, yerẓa-t usemmiḍ, iɣaḍ-iyi ad as-kemmleɣ. Jemɛeɣ-t-id, rriɣ-t ɣur lǧib, ɛuddeɣ d lxir i xedmeɣ. Mi d-yekker la yettjellib, yeqqar-iyi ar d ak-nɣeɣ. Waki d lxir ur nettuɣal, urrif di rrṣaṣ la ifettel di taɣect-nni n Izumal. Ben Muḥemmed, d yiwet n taɣect neɣ d usefru, ma iwayak, txedmeḍ di teswiɛt-nni, yecfa-yas-d ur nedda ara kan d tallit-nni, imi tecfa-yas-d tallit n wass-agi, tallit uzekka, yemmut ara, neɣ yeqqim ara kan di tallit-nni deg tecniḍ. Acu d-yesmektay usefru-agi n Izumal, Ben Muḥemmed? Asefru-agi xedmeɣ-t deg yiwet n teswiɛt, yeɛni, yesɛan azal-is meqqer ar ɣur-i. Yiwwas, ɣriɣ akka di Jeune Afrique, yiwen ujernan i d-itteffɣen daki, yettnuzu di lawan-nni di Lezzayer. Akka, cwiṭ l'article akka, yeɛni d amecṭiṭuḥ. Meslay-d ɣef Victor Jara. Victor Jara-yaki d yiwen unaẓur, icennu di Chili, di tmurt n Chili. Di lawan-nni ideg nɣan Allende. Ihi, afennan-agi yella mechur aṭas dinna di tmurt-is. Ihi, wwin-t am netta, am imezdaɣ nniḍen n tmurt, aṭas d luluf i wwin ɣur lestad n dinna, yiwen lestad ameqqran dinna di Chili. Wwin-ten lɛesker n Pinochet ɣer dinna, snejmaɛen-ten, ḥebsen-ten dinna. Yeɛni, mi ɣeḍlen Allende nɣan-t, wwin lɣaci-yaki irkelli i yeddan di llem-is, wwin-ten ɣer dinna ɣur stad. Ihi, ufan gar lɣaci-nni, ufan Victor Jara-yaki, wwin-t-id lɛesker ɣur tlemmast n lestad, fkan-as tagiṭart, nnan-as: "Ax, cnu." Ihi, ibda la icennu, lestad akk icna-d yid-s, lɣaci akk i yellan di lestad ɛawnen-t-id. Dɣa lɛesker-nni ḥernen, tecɛel deg-sen tmes. Uɣalen, amek ara s-xedmen, sersen-as afus-is akka f yiwen uqejmur, gezmen-as iḍudan-is s tcaqurt. U ɛawden fkan-as tagiṭart, nnan-as: "Cnu." Ihi ibded akkenni, ifassen-is ttuddumen d idammen, ikemmel ccna, u dɣa lɣaci dinna ɛawnen-t-id akter, dɣa lestad-nni yuɣal inneqlab akk. Ihi lɛesker-nni ččan times armi d ayen kan, uɣalen qerṣen fell-as, nɣan-t dinna zdat lɣaci-nni irkelli. Nɣan akka Victor Jara. Ihi, tteswira n umdan-agi, ufennan-agi, d nettat i yellan d llsas n taɣect-agi n wagad akk i nɣan, i yettmettaten, ala xaṭer bɣan ad d-inin tidet. Atan wayen i d, yeɛni, llsas n taɣect-agi. Llsas n taɣect-agi d tamedyazt, xas akken s teqbaylit, meɛna tadyant-is tenneḍ-d akk i tmura. Tebda-d di Chili, lameɛna yiwen uɛekkaz akk i s-nettwet. Anda yella lbaṭel i d-issenṭaqen, lmenṭeq-nni nettḥulfu-yas, axaṭer ma yili akka yiwen uɛekkaz i s-nettwet, meɛlum tiɣri-nni teɛdel anda ma tedda kif kif-is. Tiɣri, tiɣwist n lḥeqq. Mazal yiles ad d-yini? Mazal, mazal-it. Qqaren-ak iles yettḥawal-itent, aqerru yettaɣ-itent. Akka i tecniḍ i tesfit-ik a Ben Muḥemmed. Ad nuɣal ma d 69 i 70, anda txedmeḍ nnuba-nni n Ṣbaḥ Lxir. Tura amek d-nniɣ, bdiɣ nnuba-agi n Ṣbaḥ lxir, di lawan-nni meẓẓiyeɣ, acu ad iniɣ, lliɣ xeddmeɣ di lawan-nni di la préfecture, dinna di Lezzayer. Ihi, mi bdiɣ akka la xeddmeɣ, cfiɣ asmi bdiɣ nnuba-agi tamezwarut irkelli n Ṣbaḥ lxir, fkan-iyi-tt-id, bdiɣ-tt deg wass amezwaru n Remḍan. Ihi tekkreḍ zik? Ha, kkreɣ-d zik. Tis snat, wwḍeɣ-d ɣer dinna, cfiɣ am ass-a, illa technicien yellan dinna iqubel-iyi-d, Ben Mrabeṭ. Ben Mrabeṭ ur ihedder ara taqbaylit, ur issin ara taqbaylit. Ihi, yettḥessis-iyi-d, yeɛni kan akka s ṭṭerf n tmeẓẓuɣt. Ufiɣ-d iman-iw heddreɣ, nniɣ-as aql-i heddreɣ weḥd-i di ṣṣeḥra. Yeɛni, kukraɣ, ugadeɣ, heddreɣ, lameɛna ttergigiɣ akk, nniɣ-as acu, amenḍer ma yella wi yi-d-islan, neɣ aql-i la kan la heddreɣ weḥd-i, wissen. Ihi, ugadeɣ. D acu, tella yiwet lḥaǧa, mi beddeɣ, mi qqimeɣ zdat umikru, zdat usawaḍ, tikkelt tamezwarut arkul, dinna ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, technicien ur ifehhem ara sya akkin, iqubel-iyi-d. Lḥaǧa tamezwarut i d-yusan deg uqerru, nniɣ-as tura ad hedreɣ s teqbaylit, amek? Ihi, d acu ad d-yasen di ddehn-iw imaren, nniɣ-as ad hedreɣ i yemma. Axaṭer yemma thedder ala taqbaylit, ihi, ad as-hedreɣ akken i nnumeɣ heddreɣ i yemma. U yemma daɣen ttqadareɣ-tt, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akka ameslay ur nlaq ara, axaṭer ḥulfaɣ i yiman-iw keččmeɣ s ixxamen n medden, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen ur d-qqareɣ ara zdat yemma. Ihi, snat temsal-agi i yellan meḥsub d, yeɛni nehrent-iyi di tikli-w. Banent-d di tmedyazt-ik umbeɛd, ha? Ha. U daɣen nniɣ-as ad ffɣeɣ daɣen seg iberdan n wagad-nni umi selleɣ qbel, ad d-yaweḍ s amikru, ad d-ibdu, ad d-iḥku tiḥkayin n taḍsa, ur iẓri ma sseḍsayent neɣ ala, ur icliɛ ara. Ad d-yaweḍ ɣer zdat amikru, ad d-ibdu, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ṣṣalat, ad ibdu 3 swayeɛ n sslam, bac akken ad irbeḥ ddqayeq. Nekk nniɣ-as, leḥdaqa telha. Mačči s waṭas. Ṣbaḥ lxir fell-awen. U tɛeddi, tiniḍ-d ayen i ilaqen ad d-tiniḍ. Medden ḥaren. U nniɣ-as belli xaṭer nnuba d nnuba n ṣṣbeḥ, gar snat tuɣac, bnadem izmer ad isɛeddi aṭas n tektiwin. Ihi, di lawan-nni, qqareɣ aṭas, qqareɣ tiktabin, iǧernanen, u daɣen ttḥessiseɣ i lɣaci, imeqqranen, imussnawen. Ttɛaraḍeɣ ad ferneɣ yakk ayen illan yesɛa aqerru, ad t-id-fkeɣ i lɣaci. Ihi, gar snat tuɣac, ttɛaraḍeɣ ad d-snejmiɛeɣ tiktiwin i yi-iɛeǧben, u ad tent-id, tamussni i d-ttawiɣ si lǧiha, ad tt-zriɛeɣ si lǧiha nniḍen. Ɣur-i ṛṛadyu d waki i d ccɣel-is. Ad tezreɛ timussniwin. Bac akken ad tezreɛ timussniwin, ad d-telli allen i lɣaci. Di tmeslayt xfifen, yufafen, ifehmen akk medden. Voilà. Ddiɣ d ubrid-agi. Yuɣal ɣur zdat, nniɣ-ak akka, tikwal ad d-afeɣ un technicien ur yessin ara taqbaylit, ihi di lemtel ma ḥkiɣ taḥkayt n taḍsa, Ur ẓriɣ ara ma yella meḥsub wwiɣ-tt-id akken ilha neɣ ala. Bac akken meḥsub ad tḥeqqeɣ f yiman-iw belli taḥkayt yesseḍsayen neɣ ixuṣṣ kra, ur t-id-nniɣ ara bac ad tesseḍs teḥkayt-nni. Nniɣ-as ad rnuɣ lbeɛḍ yid-i. Ihi, ssneɣ tella Werdiya teqqar yid-i. Nniɣ-as ma tzemreḍ ad d-tedduḍ yid-i, ad txedmeḍ yid-i nnuba. Tenna-d ur ssineɣ ara, leɛmer xedmeɣ ccɣel-agi. Nniɣ-as ula d nekk leɛmer, nemzukrar akkenni dayen. Ḍelbeɣ-asen i yimḍebbren n ṛṛadyu di lawan-nni, qeblen-iyi. Ihi, wwiɣ-tt-id yid-i, axaṭer ma ad ḥkuɣ akka taḥkayt, ama n taḍsa, ama d ayen nniḍen, deg wallen-is zemreɣ ad waliɣ ma yella taqsiṭ-nni tesɛa lmeɛna, neɣ tesseḍsay, neɣ ala, neɣ ma yella ixuṣṣ kra, neɣ tettɛawan-iyi-d s uneḥḍur-nni-ines dinna zdat-i, tettɛawan-iyi bac akkenni ad d-sfehmeɣ akken ilha ayen d-qqareɣ. Sin ur zdat, uɣaleɣ-d lɣaci ttarun-iyi-d tibratin, bdant tebratin ad ssawḍent, simmal tedduɣ, simmal yettnerni lqidar-nsent. U simmal azal n tebratin-nni yettnerni, ɛlaxaṭer di tazwara llan ttcekkan-d akka wigad-nni kan i d-iqqaren aqal-aɣ nnuba-k teɛǧeb-aɣ, ulac wi k-icban, tewteḍ iɛeddi. Lameɛna bdant d-ttasent tebratin i d-ittawin timussniwin. Tagi sɣur wid yessemḥasen. Ɣur wid i d-yessemḥasen, axaṭer ḥulfan belli, yeɛni, xeddmeɣ qbel ad d-aseɣ ɣur ṛṛadyu, ttnadiɣ ad fkeɣ azal i wayen ad d-iniɣ. Ihi lɣaci fehmen ayaki, ihi ttɛawanen-iyi-d. Alors, nitni ttɛawanen-iyi-d, nekk ttɛawaneɣ-ten, nitni sseḥfaḍen-iyi-d, sseɣrayen-iyi-d, nekkini zerriɛeɣ-d timussniwin-nni daɣenni i wiyaḍ. Akka, nemṛebba wway-gar-aneɣ, nitni ṛebban-iyi-d, nekk ṛebbaɣ-ten-id, nekker-d akken. Nessaram i aɣ-d-sellen akka imir-a, agad merra i d-yuran di teswiɛt-nni. Amek? Neɣ nessaram aɣ-d-sellen akka imir-a, agad i d-yuran di teswiɛt-nni. Yeɛni aṭas, aṭas i d-ifkan afus ameqqran, llin-iyi-d allen f temsal ur walaɣ ara, xaṭer lliɣ meẓẓiyeɣ. U nekkini fkiɣ azal i tmussniwin-nni, ɛerḍeɣ daɣenni ad tent-id-zerɛeɣ si lǧiha-nni-inu i wiyaḍ. Akka i teddu tmussni, wa yettak-itt i wa. Mi k-d-nesteqsa Belmuḥ ɣef annect-agi, wakken ad nẓer ma ihwa-yak amek i ddan lumuṛ, amek i ddan lecɣal di teswiɛt-nni, d acu d-tufiḍ akka di teswiɛt-nni, d acu yellan di teswiɛt-nni, wakken ad nẓer mbeɛd Belmuḥemmed ɣer iseggasen n 70, ma ihwa-yak tamedyazt-is tufrar-d akter n wayen akken yellan, ama d agad yellan uqbel-ik, ama d agad yellan ssefruyen di teswiɛt-nni. Neḥṣa d akken imeslayen n Belmuḥemmed, tamedyazt-ines, deg iseggasen n 70, ma ihwa-yak, i tessufeɣ neɣ i teṭṭerḍeq mliḥ. Tura nniɣ-ak di ttrebga-yagi, nitni ad iyi-d-mmalen, nekk ad sen-mmaleɣ, umbeɛd di 72 waqila, neɣ 73, yella Dda Lmulud yesseɣray di l'université, di tesdawit n Lezzayer. Ttruḥuɣ ɣer leqraya-nni-ines, daɣen dinna ttawiɣ-d akka timussniwin nniḍen. U Dda Lmulud illi-yaɣ-d allen ɣef aṭas n temsal ur nessin ara di lawan-nni, ur nerra ara ɣur-sent lwelha-nneɣ. Ihi, timsal-nni irkelli rebbant-aɣ-d, nwala belli bdiɣ ad ttwaliɣ d acu i d azal n wawal-agi n teqbaylit. Zik ɣur-i taqbaylit d tameslayt kan, uɣaleɣ fehmeɣ belli taqbaylit mačči d tameslayt kan, d yiwen n ṣṣenf n tudert, d yiwen n ṣṣenf n temɛict, d yiwet n tikli di ddunit. Ihi, ayaki, meɛlum, yuɣal-d, iban-d deg isefra, ma ifat telliḍ allen yakk ɣur temsal-agi, meɛlum, ad iban deg isefra, ad iban deg wayen ara taruḍ. Deg mi d-nezwar zgelina awal, amedyaz neɣ tamedyazt, mačči kan ad as-nteḍ awalen, yella aṭas n lumuṛ, bnadem ara yessefrun, ara iɣer, ara yissin, ad iḍleɛ ɣef temsal, u ad yefhem timsal, u ad t-yefhem akken yella di tmeslayt-is, di tutlayt-is, akken yedder deg umkan n wadeg yettɛici. Ben Muḥemmed, cukkeɣ, si gar isefra, ma ihwa-yak, s wacu i yettwassen Ben Muḥemmed, d taɣect-nni yecna Yidir, Baba Inuba. Tinna waqila, si gar tmezwura ma ihwa-yak i turiḍ neɣ i tefkiḍ, ccnant-t di teswiɛt-nni. Tura, tagi d tin i d-iffɣen ɣur lberrani, yeɛni d tin i d-illin tiwwura i ccna n tmurt n Lezzayer akken ma tella, mačči kan s teqbaylit, tikkelt tamezwarut i d-teffeɣ ccna n teqbaylit si tlisa n tmurt n Lezzayer. Teffeɣ-d ɣer da ɣur Fransa, tuɣal truḥ leǧnas nniḍen. Tikkelt tamezwarut i d-yedda di ṛṛadyu n daki n Fransa, ṛṛadyu s trumit, mačči n, xaṭer zik tella ṛṛadyu n Paris s teqbaylit. Meɛna di ṛṛadyu n Fransa, di ṛṛadyu n trumit, taɣect tamezwarut akka i d-iɛeddan, i d-illin tiwwura i ccna n Lezzayer ɣur lberrani, taɣect-agi, asmi n-yusa Giscard d'Estaing ɣur Lezzayer, i furṣen tagnit, sɛeddan-d taɣect-agi, imi tinna i, meḥsub, iwumi Iṛumyen fehmen lmuziga-ines, ɣas ulamma ur fhimen ara imeslayen-ines. U lmuziga-yagi, si lǧiha nniḍen, d yiwet n lmuziga tamaynut ɣur Iṛumyen. Slan i ṣṣenf nniḍen n lmuziga, u d ṣṣenf i fehmen. Axaṭer llant daɣen tuɣac nniḍen, lmuzigat nniḍen s teqbaylit, ma ad asen-slen Iṛumyen, ur fehmen ara i lmuziga-nni. Daki, Yidir yurar-d lmuziga-yaki s yiwen n ṣṣenf i d as-d-illin tiwwura ɣur leǧnas nniḍen. Ben Muḥemmed, daɣen yedda umeslay-inek akked taɣect neɣ akked lmusiqa-yaki yexdem Yidir, imi xaṭer ma slen lmusiqa-nni, uɣalen seqsayen ɣef imeslayen i yeddan di lmusiqa-nni, ttafen-d d taɣect n Baba Inuba i yexdem Ben Muḥemmed. Hat, meɛlum imeslayen, mi d-inna, xaṭer, yeɛni, awal ibda, mla Yidir nemyussan si qbel taɣect-nni, yiwwas inna-k, hatan, ma tessneḍ tamacahut-nni n Baba Inuba, nniɣ-as, ssneɣ-tt, inna-k bɣiɣ ad i d-txedmeḍ isefra fell-as, inna-k, ad neǧǧ aqerru-nni n taɣect i yellan deg usefru, inna-k xaṭer ula deg usefru, ula di tmacahut tella cwiṭ n lmuziga, ulamma mačči akken yakk i tt-ixdem Yidir, xaṭer yerna iḥennek-as akken irkelli. Lameɛna laṣel n lmuziga yella daɣen di tmacahut-nni n Baba Inuba. Ihi, inna-k ma zemreɣ ad ixedmeɣ, nniɣ-as rrbeḥ. Ihi, nemmeslay akka, le sujet-nni, yeɛni, ṛṛay-agi yeɛǧeb-iyi. Meɛna nniɣ-as rǧu ad xemmeɣ. Ihi, yufa-d lḥal di lawan-nni, ḥeḍreɣ di Centre Culturel Français, i yiwen sociologue d aṛumi, Jean Duvigneau, ixdem-d une conférence, akka, yemmeslay-d ɣef yiwet n taddart, isem-is Cbika, yellan gar Tunes akked Lezzayer. Ihi, taddart-agi, d yiwet n taddart ideg lɣaci ɛicen ala s uẓru. Ttruẓun aẓru, znuzuyen-t. Ihi, ilmeẓyen, ɣur-sen, skud mazal-iten di taddart-nni, ḥettben iman-nsen ur swin ur rrin. Ihi, yiwen usirem i sɛan, d amek ara ffɣen si tmurt-nni, d amek ara ffɣen si taddart-nni, ad ruḥen ad d-llint tewwura nniḍen zdat-sen. Ihi, Duvigneau yexdem di taddart-nni, yuɣal asmi yekfa ccɣel i yexdem, yesnejmaɛ-iten-id, yenna-yasen: "Bɣiɣ lukan, yeɛni ad d-teslilem kra n wudmawen akka n yidles-nwen, n tmussni-nwen, bɣiɣ ad xedmeɣ lfilm fell-awen." Wid-nni nnan-as: "Acu n tmussni, acu?" Nnan-as: "Waki atan meḥsub yesleb neɣ d acu i t-yuɣen." Yenna-yasen: "Ad ken-xellṣeɣ." Uɣalen nnan-as: "Tura waki ad aɣ-ixelleṣ, xerṣum tikkelt-a kan nerbeḥ idrimen seg wayen nniḍen menɣir aẓru." A leṣlaḥ. A leṣlaḥ rwaḥ. Qeblen, lameɛna mačči seg, yeɛni, s lferḥ neɣ, qeblen kan akka ɣef uṣurdi. Ih, argaz yusa-d ɣer daki, isnejmaɛ-d lɣaci, isnejmaɛ-d yakk les caméras-nni d dduzan-nni yakk i d as-ilaqen. Yuɣal-d. Asmi yewweḍ ɣer taddart, walan akk lɣaci-nni, nnan-as: "Amek akka tura? Swen-d si Fransa, annect-a yakk lɣaci, annect-a yakk n dduzan, uma ad aɣ-xellṣen?" Ihi, yella nesɛa lḥaǧa ɣur-neɣ tesɛa azal, ur as-nfaq ara, ur as-nuki ara. Ixdem fell-asen lfilm, ixelleṣ-iten, yuɣal-d ɣer daki Fransa, ixdem lfilm-nni-ines, yeɛni, il a développé lfilm-nni, ixdem le montage u kullec. Asmi yekfa lfilm, ihegga-t-id, yekfa, iwwi-yasen-t, yuɣal ar dinna, iwwi-yasen-t, inna-yasen, meḥsub, atan wacu i xedmeɣ s tteswirat-nwen. Walan, ferḥen, uɣalen ad ttazzalen ɣur-s, nnan-as: "Arǧu, nesɛa timussniwin nniḍen." U tikkelt-agi, mačči ɣef iṣurdiyen. Yeɛni usan-d ɣur-s i wakken ad d-beggnen timussniwin-nsen. Ihi, mi d-yeḥka taḥkayt-agi, ḥulfaɣ belli tadyant n tmurt n Lezzayer s umata, Lezzayer yakk akka, ɣur-neɣ ur neẓri ara d acu n leknuz i nesɛa, d acu n tmussniwin i nesɛa. Nezga lakul-nneɣ di lemtel, ma yili d tamedyazt, ma yili d la littérature, akka, takinin d ccerq i d aɣ-d-ifkan kullec, ma yili d la technique, d les sciences et tout ça, akinin atan d ccerq i ɣ-d-ifkan. Ma d nekni, ur sɛa d acu i d-tefka tmurt-nneɣ. Ur d-tefki ula d yiwet n tmussni. Timussniwin-nneɣ yakk nnekker-itent, laṣel-nneɣ nnekker-it, lǧerra-nneɣ nneṭṭel-itt, kullec nneṭṭel-it. Ihi, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ ad d-smektiɣ amek leḥḥunt tmussniwin ɣur yiri lkanun, umbeɛd si yiri lkanun ad ffɣent ur lḥara, si lḥara ad ffɣent ur taddart, si taddart ad ffɣent ad ǧǧent ur ddunit. Ttxil-k, lli-yi-n tawwurt, a baba inuba, a baba inuba. Čenčen tizebgatin-im, a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. Amɣar yettel deg ubernus di tesgala yeẓẓiẓin, mmi-s yettḥebbir i lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Amɣar yettel deg ubernus di tesgala yeẓẓiẓin, mmi-s yettḥebbir i lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, arrac zzin-d i temɣart ad sen-tesɣer tiqdimin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, arrac zzin-d i temɣart ad asen-tesɣer tiqdimin. Ya la la, ya la la la. Arrac zzin-d i temɣart, ya la la, ya la la la, ad asen-tesɣer tiqdimin. Terkel-iyi-n tawwurt a baba inuba, a baba inuba. Ččenčent tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. Adfel yessu-d tiwwura, tugi kecmen-tt iḥlulen, jemɛet-d targu tafsut, aggur d yitran ḥeǧben. Adfel yessu-d tiwwura, tugi kecmen-tt iḥlulen, jemɛet-d targu tafsut, aggur d yitran ḥeǧben. Ma d aqejmur n tasaft idegger akkin idenyen, mlalen-d akk at wexxam i tmacahut ad slen. Ma d aqejmur n tasaft idegger akkin idenyen, mlalen-d akk at wexxam i tmacahut ad slen. Ya la la, ya la la la. Mlalen-d akk at wexxam, ya la la, ya la la la, i tmacahut ad slen. Terkel-iyi-n tawwurt a baba inuba, a baba inuba. Ččenčent tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. Akken i k-yenna Yidir deg wawal-is ɣef Baba Inuba, ɣef teswiɛt-nni n iseggasen n 70, necna ayen i ɣ-yerzan, necna tilufa-nneɣ, meɛna ur tent-necna ara kan i yiman-nneɣ, necna-tent i medden merra. D agad-nneɣ neɣ d agad d iberraniyen, nemla-yasen amek iteddu, neɣ amek, acu yellan deg yidles-agi. D ṣṣenf-agi n ccna n teswiɛt-nni, d ṣṣenf-agi n tmedyazt, bḥal Ben Muḥemmed, i yesbedden, i yebdan asbeddaden cwiṭ tigejda i teqbaylit, ar ass-a n wussan, d tid-nni ad d-nettmekti, d tid-nni uɣur nettuɣal, u d tigad-agi i nemmal, mkul mi ara ɣ-d-steqsin ɣef ccna-nwen neɣ ɣef tmedyazt-nwen. Ben Muḥemmed, tallit-nni n iseggasen 70, ad d-iniɣ imir-nni mi hwa-yak i tekkuffet liḥala, neɣ ddeɛwa, abeɛda ɣef isefra bḥal tagi n Baba Inuba. Llant, tura, tebda-d tamezwarut i d-iɛeddan di ṛṛadyu n teqbaylit akka n ṣṣenf moderne, qbel Baba Inuba, qbel Yidir, yufa-yi-d lḥal daɣen xeddmeɣ yiwet n nnuba di lawan-nni. Illa Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam illa icennu s trumit ula d netta. Icennu di La Voûte, di Sidi Freǧ. Ihi nettruḥu akka d tarbaɛt imeddukal, nettruḥu tikwal nẓerr-it-id. Yiwwas sliɣ-as icna-d yiwet n taɣect s teqbaylit, Ur ttru a tamɣart. Ihi nqeṣṣer akka nekk yid-s, nniɣ-as, iyya cnu-tt-id di ṛṛadyu. Yufa-d lḥal daɣen ixeddem di la radio, mais s trumit, la chaîne 3. Wwiɣ-t-id, sɛeddaɣ-t-id di nnuba akkenni s taɣect-nni, ula d netta, meḥsub ṣṣenf-nni yeɛǧeb i lɣaci, Yeɛni, yelli-d tawwurt di ṛṛadyu n teqbaylit, ṣṣenf-agi moderne. Hadi swatni yerna ṣṣenf-agi, Ben Muḥemmed, yewɛer imi xaṭer ur d-tufim ara, yeɛni, uqbel, ṣṣenf-agi yella. Ulac wi d-yerẓan asalu. Llan ṣṣenf moderne nniḍen, llan imezwura, llan qbel akka, illa Karim Ṭaher, Ɛebdelqader Fatḥi, mais d ṣṣenf nniḍen moderne, mačči am, c'est un orchestre meqqer, bon, tura tessnem ṣṣenf n Ɛebdelqader Fatḥi akked Karim Ṭaher, yeɛni, d litni meḥsub ahat nezmer ad d-nini rẓan-d asalu lmoderne-agi. Yeɛni, tura di lfen akka, wa yettkemmil i ccɣel n wayeḍ. Mala telḥeq-d tallit mi hwa-yak, tallit-nni n 70, txulef ahat tallit tagi d iɛeddan. Txulef, yeɛni, s wakken negr-d taluft n tnaṣlit di tlemmast. Di lawan-nni i taluft n tnaṣlit-agi tuɣal-d, naqal tebda-d di 45, terbaɛt-nni n Dda Yidir, Yidir Lamran, Ayt Ɛemran, yella daɣen Bennay Waɛli. Bennay Waɛli ur yettaru isefra, aha. Isefra lweqt-nni. Aha, isem-is, Lɛimac Ɛli. Lɛimac Ɛli. La Lɛimac Ɛli, la Ṭaher Useddiq, llan akka wagad meḥsub yuran di lawan-nni, hedren f temsalt-agi n tnaṣlit. N tnaṣlit, n tjaddit, nitni i d imezwura i d-irẓan asalu di temsalt-agi. Tuɣal tettwattu teswiɛt, tettwattu teswiɛt, armi d iseggasen-agi n 70 i d-tuɣal ɣur wennar. Temsalt-agi, nuɣal, yeɛni akka i k-d-nniɣ, tibratin n lɣaci, nḥulfa, d-ḥkuɣ yiwet kan teḍra-yi dinna di ṛṛadyu, yiwwas, naqal xedmeɣ yiwet n nnuba ideg heddreɣ d lɣaci di tilifun, akka, deg wass, mbeɛd xedmeɣ lmontaj, tameddit sɛeddayeɣ-d nnuba. Ihi, yusa-d yiwen umeddakel-iw, yusa-d sya si Fransa, yusa-n ɣer dinna. Yufa, mi nekk heddreɣ akka di tilifun, netta ad iqqim kan ad ibedd dinna ad yettraǧu, yeɛni, nniɣ-as ad s-fkeɣ cwiṭ n ccɣel. Fkiɣ-as tibratin-nni akk i yi-d-iwwḍen sɣur lɣaci, nniɣ-as ax ad teɣreḍ bac ad teẓreḍ acu ttxemmimen imsefliden-agi n ṛṛadyu n teqbaylit. Ih, fkiɣ-as tibratin. La yeqqar tibratin, amecwar akka armi sliɣ yesnexfat urgaz. Zziɣ akka, yeɛni, ɣur-s, ufiɣ-t la yettru. Argaz, cclaɣem-is ay yettru, rriɣ iman-iw ur walaɣ ara, kemmleɣ nnuba, armi kfiɣ lmontaj, aseǧǧel yakk n tilifunat-nni. Mbeɛd nuli akken ad nsew lqahwa usawen. Uɣaleɣ bɣiɣ ad t-id-sɣeḍleɣ acuɣer la yettru. Yuɣal netta s timmad-is, awal yettawi-d wayeḍ akka, yuɣal yenna-yi-d, yenna-k ass-agi terriḍ-iyi-d tarwiḥt. Yenna-k nekk ɣileɣ iman-iw selbeɣ. Nniɣ-as acuɣer? Dɣa yefka-yi-d tabrat. Yiwen yura-yi-d tabrat deg-s azal n 15 n twerqtin. Imeslay-d akk ɣef temsal-nni i fi nettmeslay di lawan-nni, tameslayt-agi n tnaṣlit, n tmeslayt, n wedlis-nneɣ, n tjaddit-nneɣ, d kullec. U tabrat yellan, yeɛni, tmetten akken ilaq. Ihi, Yufa-yi-d lḥal ɣriɣ-tt, imi d-izzaken tabrat-nni, fehmeɣ. Inna-k terriḍ-iyi-d tarwiḥt, inna-k armi d ass-a, nekk ɣileɣ selbeɣ, nniɣ-as acuɣer? Inna-k lliɣ di Fransa, inna-k ttxemmimeɣ akk i temsal-agi, inna-k lameɛna ḥulfaɣ-d iman-iw weḥd-i. I ttxemmimeɣ ayaki, nniɣ-as amek, xaṭer ur sɛiɣ wi d-iheddren ɣef wayaki. Inna-k dɣa ɣileɣ iman-iw selbeɣ, imi nekk i ttxemmimen i temsal, il faut yettxemmim yiwen. Inna-k ass-agi ufiɣ-d iman-iw mačči weḥd-i, ziɣ llan lɣaci am nekk, ziɣ ur sɛiɣ i yuɣen, ziɣ ayen iwumi ttxemmimeɣ d ayen illan d ṣṣwab. Akken i s-yenna Muḥya, yenna-yas zemreɣ ad d-iniɣ llan, mačči kan weḥd-i. Ha-tt-an liḥala n, nniɣ-ak akka, tibratin-agi urarent yiwen n ddur meqqren, ad teẓreḍ medden amek ukin, amek, amek ukin, amek i ɣ-d-ssakin. Amek ssakin, xaṭer tikwal-nni i d-ismendagen. Ma tesɛiḍ akka mikru zdat-k, neɣ acu ara teqqareḍ i yimdanen, ilaq ad neḥṣu, wid i ɣ-d-isellen, tikwal meqqret tmusni-nsen. Ufan kan acu ara iɛeddin ar ɣur-sen, siwa taqbaylit-nni kan timserreḥt, tmusniwin i tzemreḍ ad tceggɛeḍ syagi. Ben Muḥemmed, tallit n yiseggasen n 70, amek nezmer mi tt-id-teswezleḍ di kra n wawalen n tallit-nni, la période-nni n yiseggasen n 70? Tallit ideg tella tettawel tugi. Axaṭer mačči ala, yeɛni, di ṛṛadyu n teqbaylit, nniɣ-ak tella leqraya-yagi ɣur Dda Lmulud, tella daɣenni si lǧiha nniḍen, di lawan-nni aṭas imedyazen akka ilmeẓyen, beɛda yettarun s trumit neɣ ula s taɛrabt. Ur d-nettɛeddi ara aṭas deg iǧernanen neɣ di ṛṛadyuwat, lameɛna xeddmen les récitals, akka di lmugar, di lemtel, xeddmen timliliyin d lɣaci, ihi qqaren-d isefra-nsen. U di lawan-nni, meḥsub yella Jean Senac izerreɛ tiktiwin-is si lǧiha, Kateb Yasin si lǧiha nniḍen, Dda Lmulud si lǧiha nniḍen, zerrɛen tiktiwin-nsen, u tiktiwin-agi, u tella daɣen yiwet la revue, d'ailleurs, acḥal aṭas i nemmeslay nekk d Ṭaher Ǧawed fell-as, axaṭer aṭas i d aɣ-tɛawen, i tɛawen imedyazen-agi ilmeẓyen, tarbaɛt n Ǧawed, tarbaɛt n waṭas nniḍen daɣen deg ilmeẓyen, illa Tibuci, illa Ḥamid Skif, llan akk d ilmeẓyen akken di lawan-nni, Ṣaleḥ Gemric, ilmeẓyen akka yellan ttarun isefra. Ihi tella la revue akin ixeddem di Lmerruk Ɛebdellaṭif Laɛbi, isem-is Souffle, nnefs, as-isemma. Tettak-d tiktiwin yuẓan aṭas ur zdat di lweqt-nni, yeɛni telli-d aṭas allen ɣef wayen i la iḍerrun ɣef liḥala n tmurt, ama di Lmerruk, ama di Lezzayer, ama di Tunes, ama di tmura akka umi qqaren yakk timura n Waɛraben di lawan-nni. I telli-d allen ɣef leḥkem, ɣef lbaṭel ssexdamen lḥekkam, ɣef akken ttɛaraḍen ad nɣen tamussni. Lḥekkam akin n tmura-yaki ttagaden akk, akken ma llan, ttagaden tamussni. Xaṭer tamurt ideg ara yili tamussni tefsi, ur zmireḍ ara, ur yezmir ara win ixeddem tasertit, win ixeddmen akka lpulitik, ad d-yas ad isderdec fell-asen, ad asen-d-iḥku ayen i s-ihwa. Xaṭer ẓran, ssnen, ad d-isderdec fell-asen, ad s-inin uɣal akkin. Ihi, dayen, imḍebbren n tmura-yaki, d aɛdawen-nsen ameqqran d tamussni. Ḥemmlen kan igduden ay kkaten afus. Ma ttafen ad ṛebbin, ad xedmen timacinin, ad sen-ikkaten afus. Mačči d lɛibad. Ha-ten-an, ihi, liḥala-yaki irkelli, tiktiwin-aki irkelli, i tɛawen tmedyazt, tesselḥa tmedyazt, ɛla xaṭer tamedyazt d nettat i d tamezwarut i izemren, meḥsub, ad terẓ leqyud-agi, xaṭer teqqar-d imeslayen s lmeɛna, ɣas ma yella tella la censure, ad k-yini acuɣer i d-tenniḍ akka, ad s-tiniḍ nekk bɣiɣ ad d-iniɣ akka. Tura d kunwi i tt-ifessren akka, ḍebbret iqerra-nwen. Tamedyazt tezmer i wakken-nni, d nettat i yettruẓun leqyud-agi n ẓẓmik, n laɛṣer. U di lawan-nni aṭas, meḥsub, imedyazen i yellan, akka bedreɣ Ṭaher Ǧawet, Tibuci, Gemric, d werbaɛ nniḍen irkelli di lthéâtre daɣen, yella théâtre culture, yella deg-s Sliman Ben Ɛisa, yella deg-s Riḍa Kris, yella deg-s aṭas, Meǧubin, sinna akk i d-ffɣen, daɣen xeddmen yiwen umezgun iffɣen iberdan n umezgun xeddmen di Théâtre National, ideg d-qqaren aql-aɣ nekni ulac wi ɣ-icban, nekni ngerrez, nekni neẓwer, nekni akka, nekni akka. Di lthéâtre-agi, amezgun-agi n ṣṣenf théâtre culture, yeɛni, keččfen-d ayen illan iḍerru di tmurt. Ihi, d ttrebga-yaki irkelli, d timsal-aki irkelli, i d aɣ-iɛawnen wa yakk wa s wa, nemsefka afus irkelli, mkul yiwen ixdem ayen iwumi yezmer armi telḥa liḥala i d aɣ-issawḍen ɣur tugdut-agi umi ur nezmir ara tura, lameɛna d yiwen n rrezq ameqqran. Mkul iḍ yesɛa lefjer, mkul lefjer ad d-yessekfel. Mkul iḍ yesɛa lefjer, mkul lefjer ad d-yessekfel di tbuɣarin n yiḍ, akka alamma d 11, nebgi-nneɣ akkin i lebḥer, Ben Muḥemmed. Zad 11 ɣir 12 n ddqayeq. Ben Muḥemmed, teẓriḍ, yessiger wawalen, ma ihwa-yak, imi ad nerr tajmilt s kra n wawalen i Mulud Mɛemmri. Di merra les conférences i yexdem, s Milad Lḥay, am taneggarut i yexdem di Micli, ṭṭaqa n wawalen-is, ṭṭaqa n ddara i d-yeqqar i lɣaci, ḥadret, ḥadret, ḥadret tamedyazt, isefra. Ama d ayen yexdem netta, i d-yeddem ar Ccix Muḥend Ulḥusin, ɣer les poèmes kabyles anciens. Meɛna yella yezga yenḍer lɣaci ɣef tmedyazt, yenna-yas imi ilaq ad tt-tḥadrem, ilaq ad d-ddmem seg wat zik, ilaq ad tketbem, ilaq beɛda tamedyazt. Ẓriɣ Ben Muḥemmed d amedyaz, amek, mi wi k-d-ifser, mi wi k-nḍara-yagi, Mulud Mɛemmri? Tamedyazt, atan bdiɣ-d awal fell-as, nniɣ-ak tettruẓu leqyud di tazwara, u nekni ɣur Leqbayel, terna tesseḥbibir ɣef tmeslayt. Deg-s i nettaf imeslayen i d aɣ-iruḥen, neɣ i izemren ad aɣ-ruḥen, ma nebɣa ad nadi fell-asen, ad nruḥ ad nadi di tmedyazt. Wakka ɣer wagad-agi icennun ilmeẓyen-agi, mkul ma ad yettunefk teswiɛt ad mmeslayeɣ d walbeɛḍ, qqareɣ-asen, sḥesset i ifennanen iqdimen, ma tebɣam ad tissinem taqbaylit, ruḥet ɣur Sliman Ɛazem, ruḥet ɣur Ṭaleb Rabaḥ, ruḥet ɣur Lḥesnawi, ruḥet ɣur Lewnis, ɣur Ayt Mangellat, ɣur Meɛṭub. Daki, ma tebɣam ad tḥefḍem taqbaylit, neɣ Sliman Cabbi, Ḥsen Mezzani, imezwura-yaki irkelli irẓan asalu, nniɣ-as ma tebɣam ad tissinem taqbaylit, ha-t-an llsas. Bdu syin, ma yella ur tessineḍ ara wiki, ur tezmireḍ ara ad tecnuḍ Yeɛni taqbaylit tazedyant n wass-a. Ɣef-t-id ɣef Mulud, Mulud Mɛemmri, ula d netta deg wawal-is, neɣ ak-d-iqqar-d ɣef tmedyazt. Ben Muḥemmed, ma nnak ak-d-nesteqsi ɣef Mulud Mɛemmri, ula ma mačči d ayen ara yawin lweqt akka imir-a, aṭas n wawal ara yilin. Mi k-d-nniɣ, tan ussan-agi iɛeddan, deg waggur-agi-ni, i d-izzi umulli usmekti ɣef tmettant n Mulud Mɛemmri. Acu ara d-yini Ben Muḥemmed? Ula daki azekka ad ttwaɛerḍeɣ i wakken ad d-mmeslayeɣ fell-as daki di Paris. Tura nesɛa, ayen d-nniɣ drus f Dda Lmulud. D acu ad d-iniɣ kan, lak lḥaǧa yeɛni yesɛan azal tameqqrant ɣur-i. Tazwara, ayen d-yenna yumen yes. Ur t-id-yenna ara bac ad itjer yes, yenna-t-id ɛla xaṭer yumen yes. U yenna-t-id ulamma yemmuger-d uguren di ddunit-is, aṭas n taɛdawt i d-yewwi s umeslay-is, lameɛna d ayen i s-yumen, ikemmel yenna-t armi d asmi yemmut. Ta d tamezwarut. Tis snat, Dda Lmulud ijemmeɛ-itent di tmussni. Dda Lmulud ad t-terseḍ di tejmaɛit, di tmurt. Ad ihder tameslayt n leɛqel d lmeɛqul n yemɣaren n zik, issen azal umeslay, issen lmizan umeslay, issen lḥerma n teqbaylit. Si lǧiha nniḍen, tzemreḍ ad tegreḍ di tesdawit i k-ihwan di tmura lberrani, issen tamussni, yeɛni n tesdawiyin-agi, yessen awal i ilaqen i imussnawen-agi iberraniyen. Anda t-tserseḍ ur tettsetḥiḍ ara yes. Lketra seg imussnawen nesɛa, ama izmer i yiwet, ama izmer i tayeḍ. Lameɛna win i tent-ijemmen akka, qlilit. Qlilit. U Dda Lmulud yella ijemmeɛ-itent. Ur ẓriɣ ara Ben Muḥemmed ma d ay yella irfed asefru ɣef tmettant n Dda Lmulud. Nekk ɣur-i fell-as akka ur uriɣ ara, lamma icebba-yi Rebbi, ayen uriɣ akk seg wasmi lliɣ ɣriɣ ɣur-s, icebba-yi Rebbi d netta i d lsas amezwaru yakk nni-ines. Yeɛni ayen yeɛnan akk, xaṭer qbel ayaki, qbel ad ɣreɣ ɣur-s, uriɣ, lameɛna ṣṣenf n wayen uriɣ di lawan-nni, d ṣṣenf n wayen uriɣ syin ar da, d ayen nniḍen. Ihi netta d lsas akk n wayen uriɣ seg wasmi ssneɣ ar ass-a. Netta d lsas amezwaru. I d aẓar yakk, meḥsub i seg i teswa tmedyazt-iw seg wass-nni ar ass-a. Fell-as yeɛfu Rebbi i Dda Lmulud, akka d-yenna Ben Muḥemmed, imi aṭas n wawal ara yilin, nessaram kan d akken ineggura ur tettun ara ad refden ayen yenna neɣ ayen i yura d wayen inuda. Zad Ben Muḥemmed, qqiment-aɣ-id qrib 3 n ddqayeq wakken ad nekfu tadwilt. Mazal yiwen usteqsi, bɣiɣ ad d-iniɣ, zad taggara-agi teffeɣ-d l'idée, les artistes xedmen tiddukla. I tikkelt tamezwarut ara msefhamen ifennanen n teqbaylit, ad mjamalen, wakken ad nadin ɣef wuguren-nsen, ɣef ccna, ɣef tmedyazt, ad d-rnun leqdic-nsen ɣer yidles. Ur ẓriɣ ara Ben Muḥemmed awal-is deg wannect-a. Nekkini ayen yettwaxedmen yerkulli i lebni, merḥba yes. Awi-d kan ad yili, ad d-yawi kra. Ad d-yawi kra, xaṭer meɛlum, ɣur-neɣ inaẓuren ifennanen, s tidet, ḥwaǧen ad dduklen. Waqila Waqila ulac tamurt di ddunit ideg afennan ad ixelleṣ si lǧib-is. Ideg ad tafeḍ afennan ad iruḥ ad ixelleṣ si lǧib-is les musiciens, ad ixelleṣ astudio, ad yazzel, ad ixdem akka, ad ixdem akka, u ad d-yawi la bande-nni-ines, ccɣel-nni-ines arkulli ixelleṣ si lǧib-is, ad tt-id-yawi ɣur l'éditeur ad as-tt-ifk, ur iẓri acu ara yexdem yes l'éditeur-nni. Efk i yelli-k, rnu i lɛula-s d irden. Waki d yiwet lḥaǧa kan. Ɣir ayen nniḍen irkulli yellan deffir waya. Ihi cukkeɣ s tidet, yeɛni, izerfan, lḥuquq ifennanen-agi uklalen i wakken-nni ad nerr lwelha-nneɣ ɣur-sen, i wakken-nni ad nesseḥbiber fell-asen. Tanemmirt, Ben Muḥemmed, isulan n zzman, lweqt ad d-yeddehim. Meɛna yezmer lḥal ur nettruḥ ara ɣer tɛawint bla ma neswa-d. Ad nekfu awal-nneɣ yiḍ-agi s yiwen usteqsi daymen nettak-it i yinebgawen-nneɣ, s kra kan n wawalen, tibuɣarin n yiḍ. I d-iqqar Maziɣ, ini-as Ben Muḥemmed, tibuɣarin n yiḍ, ad ɣ-d-yini d acu, ad ɣ-d-yefk awal-is fell-as. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ. Ak tibuɣarin ɣur-i smektayent-d tameɣra. U tameɣra ɣur-i, ayen i ufiɣ deg-sent yesɛa azal d ameqqran, d akken lɣaci ddukulen, ttemlilin-d. U ɣur-neɣ ayaki yesɛa aqerru, yesɛa azal d ameqqran, axaṭer ifreq cceml-nneɣ. Ma yili tella lḥaǧa akka i izemren ad aɣ-isduklen, d tameɣra neɣ d tizdukliyin neɣ d ayen nniḍen, ayen isdukulen arkulli ɣur-i, merḥba yes. Am tdukli-agi i d-tenniḍ, inaẓuren-nneɣ, am tbuɣarin, imi deg-sent azdukel, deg-sent lferḥ. Tanemmirt a Ben Muḥemmed, swaswa. Nessaram lferḥ ar mager. Acu kan tura, nniɣ-d ur nettaweḍ ara ar tɛawint, ur d-ntess ara. Ur ẓriɣ ara si gar imeslayen, isefra icebḥen Ben Muḥemmed, ara ɣ-d-yessegri awal i yiḍ-agi. Win i d-yernan uqerruy kan akka, bru-yas-d. Atan heggaɣ-d akka kra isefra daki, ddmeɣ-d wid illan sufella kan. Semmaɣ-as Walaɣ. Walaɣ kra yanen la d-yessana tidmaren-is. Ileḥḥu f sin iḍarren, yefreḥ izux s lqedd-is. Ɣur-s tabarda ɣlayen, la ttmeclawan yicruren-is. Yezwer lmacya teḥren, la d-tekkes ṣṣrima seg imi-s. Leɛbad akk la ttferriǧen, kul wacu i d-nnant wallen-is. Ziɣemma d acu iṣaren, d aɣyul i inehren bab-is. Hata. Tekfu s taḍsa. Eba, taḍsa meɛna yesɛa lmeɛna. Tanemmirt a Ben Muḥemmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ufan ukan neqqim akka alma d ṣṣbeḥ. Taksawt tanhart. I yiḍ-agi. Akini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekkni mi d-teqqimeḍ ɣur-neɣ i tbuɣarin n yiḍ, nessaram ad d-nuɣal tikkelt nniḍen, ad nemmeslay akter n wayagi deg yiḍ. S lferḥ. Tanemmirt a Ben Muḥemmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeqqim di lehna yerkul. Tanemmirt a Ben Muḥemmed. Annar, akka i yetterwat. Ma d yelli-k wi bɣun yaɣ-itt.